Ech begréissen iech häerzlech zréck op mengem Youtube Kanal an haut geet natierlech rëm weider mam Lara Croft mam Tomb Raider 1 Remastered. Sou, hei hat mer de Schlëssel kritt das letzt. So, hei geet mol net erop. Kleine Fehlstart hei. Kucken mer hei, nee do och net. Erop kucken hei. Bin gespannt, wann eis dat nächst Déier an d'Gesiit spréngt. Well hei sinn der esou vill, esou vill Déieren an deem Spill. Sou, mol den nächsten Hiewel erëm hei. Tipptopp, okay. Soll uns genau ëmkucken hei, wou mer hisprangen. Do hunn miss goen, okay. So, e klengen Seitwärtsspring. Lara ass jo immens filigran, meng Gewalt wéi eng Kaz. So, da komme mer ëmmer hei. Hei komme mer net op, dach, dach, sprangen einfach op. Okay. Dohinner, gehen wir mal dohinner gucken. Oh nee, wir sind do, wou mer ugefaangen hunn. Dat gëtt doch net. Wir sind am Krees gelaf hei. Oh, dat gëtt doch net. Okay, gi mer am Beruf hei. Oh, dat leeft awer zimmlech schief do. Okay. Okay, hei kënne mer mol de Schlëssel dra maachen, dee mer virhin erfonnt haten. Also an der leschter Episod. Zack an op. So, dat war déi Stadt Kamun, also den éischte Level mol dovunner. A weider geet et hei. Mal kucken hei. Späicherleeren enker. Zur Sécherheet léiwer. Well dat si sou schnell äh, gestuerwen hei im Spill, dat geet sou séier. Muss mat deene villen Déieren. So, hei so, lafe mer hei mol lang. Okay. Muss man wahrscheinlich um all die, die Bléck do äh, réckelen. Okay, tipptopp. Mal hei direkt kucken. Eng kleng Schwammpartie erëm. So, wat hu mer dann hei? E Krokodil, okay, nee, dee wëllen mer awer net hunn. Ah, direkt nächste Schlëssel. Tipptopp. Okay, wat hu mer hei nach? Munitioun. Sacke mer och nach an. Okay, wat hu mer hei nach? Ah, kein Medipack. Ass rein, hei fanne mer natierlech ganz vill lo, wieso? Das ist natierlech gutt. Mee grad esou gutt war, wa mer déi Monsteren do begéignen, dann äh, kënne mer déi Medipacks sécherlech méi wéi gutt brauchen. Réckele mer hei de Block emol. Ech mengen, do muss mer alleguerte réckelen hei. Gesäit mer schwéier dono aus. Réckele mer den Anker. Sinn mer wéinst aus dem Féiss hei. An enke den anere Block réckelen. Okay. An heite mol wech. Okay, tipptopp. So, okay, gehen wir rauf. Wa mer iwwer Magnums eraus well oder den Puma kënnt. Ah, do kënnt och schon direkt een, wann ee vum Däiwel schwätzt. Oh, da sinn Kraaft ofgeholl. Egal, net schlëmm. Nächsten Hiewel. Ah, lo geet de uewen op. Okay. Ja, gutt. Nach e Medipack. Okay. Hei rüber. Oppassen hei op de Sprong hei, dat sinn ëmmer déi riskant Spréng. Do muss hëllech mussen oppassen. E bësse Munitioun. Wéi gesot, Munitioun kënne mer ni ze vill hunn. Also dat ass wierklech ëmmer erëm Gold wäert, wa mer der vill fannen. So, zréck hei nach. De Schlëssel hei dran man. Saphirschlüssel. Okay. Do geet erëm eng Dier op. Okay. Kann man meng direkt vun de, dem Block an déi Dier rasprangen. Ja, jetzt nochmal was klappen. Yes. Okay. Da war das lo hei. Boah, erëm esou e Monster. Oh nee. Déi scho rëm. Ech kann se net gesinn, déi Dinger do. An da maachen se esou, goen se esou queesch a sou. Äh, äh. Mech en nach méi nervös dat. Sou, mir hunn awer erleedegt do. Gott sei Dank. Uff. So, nächsten Hiewel. An nächst Klapp geet erof. Well all déi Symboler brauche mer, also déi Symbolstécker do, déi do do leien. So, huele mer eis déi emol mat direkt. Okay, esou weist elo déi Kamerastellung vun do, komesch. Vläicht geet déi Dier vläicht dono op, ech weess et net. Ah, gi mer mol hei eriwwer, weider kucken. Yes, esou wëlle mer dat hunn. Schnell hei erof. An den nächsten Hiewel. Et geet gutt virun haut, also mir komme gutt virun. Späicher mer léiwer an enker als Sécherheet. Hei driwwer. Okay, nee, net festhalen do. So, nach irgendwelch Puma do ënnen, ech hoffen net. Oh nee, do kommen rëm déi Monsteren do. Oh nee. Déi, déi Mumien, oder wat ass et? Éischter Monsteren, sou. Esou vill Kraaft ëmmer ewech, dat ass Wahnsinn. Schnelle Medipack, Gott sei Dank hu mer der nach genuch. Sou, allez komm, geh scho futti, ah endlech. Wou geet dat elo hin hei? Nee, hei emol net, okay. An hei och net. Oh nee, wou geet dann hei raus? Ginn mer mat hei eran. Hei schéngt mer am logeschsten ze sinn. Ja, hei komme mer weider. So, gehen wir hei erop. Okay. Wo geet lo? Da gehen wir mal einfach raus hei. An nächst Symbol och. Yes, tipptopp. Mir komme richtig gut weiter haut. Also wirklich so, kann wirklich so viru goen. Okay. Mal hei rüber. So, wo do? Ah, dran ass den Hiewel. Okay, gi mer dee mol betätigen. Da wäert um eng aner Dier opgoen iergendwou. Dat gesäit emol näischt, wou, wou eppes opgaangen ass. Okay. Haben wir nach e Medipack. Okay. Na, gehen wir mal hei rüber. Ah, so geht do am besten. Ups. Und da wieder komm du. Das ist halt so eng Millimeter-Saach, ne? Dann heißt du, da geht es nicht. Okay. So, da muss man so wahrscheinlich rüberhangeln. So wie ein Affe. Aber dat geet awer mol ganz gutt. Awer vielleicht ass héich. Also wa mer do géife eroffalen, dat géif béis ausgoen. Okay. So, mal rüber. Okay. Nee, hei geet et net hin. Okay. Gehen wir mal hei rüber. Ja, man muss ëmmer immens oppassen, ne? Well wann dat bëssen ze déif fält, dann ass et schonn direkt gestuerwen. Da muss man ëmmer mega oppassen do. Hei, nächsten Hiewel. Kann man hei erëm eroplafen. Een, zwee, een, zwee, een, zwee. Een Träpplek nom aneren hei huelen. So, wou geet do eener? Ui, säit net gutt hei. Heiansdo sinn d'Kamerastellung guer net gutt. Da muss en ëmmer esou un den Eck luussen, regelrecht. So, ah, erëm esou ee vun deene Monsteren. Nach mal vun am Krees duerch d'Géigend. Yes, dann hat mer och futti. Nächsten Hiewel. Okay. Dee steet elo einfach do. Awer ech, ech treff, kann e guer net treffen. Komesch. Iergendwéi hunn ech d'Gefill, wann deen nach lieweg géif ginn. Ech mengen dir och, ne? So, okay, den nächsten Hiewel hei. Zack, nächst Klapp ass erofgaang. Späichere mer léiwer enke, dat ass ëmmer ganz wichteg, well falls mer stierwen oder esou. Medipack. Okay. Komesch wéi hatt do dra gelaf ass. Dat huet déck komesch ausgesinn dat do. Okay. So. Nee, dat ass, do gëtt dat näischt. Yes, dat geet awer. Nächsten Niewel. Ah, tipptopp. Muss mer just nach déi Symboler siche goen. Späicheren mer mol enk als Sécherheet. So, an do hannen schéngt och nach eppes ze sinn. Du muss dat och nach net mopsen. Ah, River, yes. War e Secret dat hei. Dat huet der bestëmmt un der Musek héieren. Also eng Melodie kënnt dann. Okay. Zimmlech héich dat doen, also mir kënnen net hei drof sprangen, dat gëtt näischt. Mir maachen einfach schéine Sprong an d'Waasser, dat ass méi einfach. So, okay. Ah, nach äh, Staubsauger. Mir hunn dat fréier ëmmer esou genannt. Dat ass wierklech kee Witz. Wa mer dee gesinn hunn, dann sot mer Staubsauger. Als Kanner sot mer dat esou. Dat ass natierlech kee Staubsauger, dat ass Schrotflint, Magazin. Mee ja, op der aler Grafik huet dat ëmmer ganz komesch ausgesinn, déi Symboler. Dowéinst si mer heiansdo op déi onméiglechsten Ausdréck komm. Sou, direkt um zwee Pumaen hei. Ui, ui, ui. Ah, déi hunn ëmmer, déi hunn engem esou vill Schued ëmmer, ne? Okay. Krees lafen. So, dann hat man och erledigt. So, wo geht der lo hin hei? Gëtt e ganz duercherneen hei. Dann kriege wir mal rüber. Das, ech muss ja gutt, das ist ganz schöne Level, also insgesamt Levelen am beim Tomb Raider insgesamt, also die sind immer mega schön gemacht. Net all, et ginn natierlech Ausnamen, mee ech weess net wéi dir dat empfannt esou. Ech hunn ech hunn d'Levelen ëmmer ganz schéin schéi gemaach fonnt, also also ech hu se immens schéi fonnt d'Levelen halt ne. Dat an der aler Grafik gesäit net grad esou schéin aus, mee deemools war dat eben das Nonplusultra, also do hu mer do hu mer dat gefeiert, haut natierlech nach ëmmer, nach méi esouguer, dat ass Nostalgie pur. An ja, wéi gesot, natierlech mat der besserer Grafik gesäit nach vill méi schéin aus. Also dat ass wierklech. Immens gutt gemaach. Sou, hei eriwwer. Kucken mer enker hei. Esou vill Weeër, ne? Awer et gëtt nëmmen eng Richtung, wou et higeet. Kucke mer hei eriwwer. Okay. Da erëm ee wäite Sprong. Ech mengen, hei muss man enker gudden Ulaf huelen. Dat gëtt näischt, dat doen. Ja, mussen enker e bësse lafen. An zack. Ja, du muss awer ganz genau timen springen. Dat ass net esou einfach. Dat gesäit sech ëmmer esou einfach un, ne? Ech och als Kand, wann ech da mengem Brudder nogekuckt hunn, dann hunn ech geduecht esou, ah, dat ass zwar einfach, ne? Wann et da selwer mécht, ne, dat ass alles erëm anescht. So, hei riwwer. Tipptopp. Do ass nach eng Kommode, okay, mat enger Vase drop. Gesäit e bëssen deplacéiert do aus. Weider breet näischt ze gesinn, ausser déi Vase. So, okay. Ëmmer weider, ëmmer weider hei. Da muss bis ganz erop goen. So, zack. Opgepackt, de Sprong. An den letzten. Da si mer endlech hei uewen. Dat war wierklech e laange Wee bis erop. So, okay. Ah, do kënnt erëm ee vun den Monsteren. Ah, nee. Guck dat net. Ah, déi Geräischer, déi, déi, äh, ech kann déi guer net hunn. So, okay. So, wo muss man do? Ah, ne, warte mal. Hei war mer dach schonn. Nee, das muss, muss man erëm erof hei. Ja, das hei erof. Okay, da war mer da. Ich muss nach och selber enke orientéieren hei nei. Wo ass dat schon méi? Wir müssen nämlich do op déi Plaz fueren, wou een ähm, wou een d'Symboler kann oprafen, do, do op déi, op déi grouss Fläch do. Ech weess net, wéi ech dat elo soll erklären. Mä ech ginn emol erof hei. Ech hunn awer esou am Gefill, wa mer e Stéck ze héich wieren hei. Nach e Staubsauger. Okay. So, okay. Da muss man vielleicht awer dann rüber goen. Probieren wir mal hei. Ja, hei ass et. Ja, muss man, muss man wëssen, ne? Okay, den drëtt Symbol hu mer och. Da muss man just nach dat do iwwerhuelen, dann si mer hei fäerdeg, also deem Abschnitt hei. So, tipptopp. An d'Waasser. Eng Schwammpartie erëm. Okay, okay, okay. Hei ran, hei ass d'Dier opgaang. So. Geet da do ein. Oh, do, ech meng, do läit nach eppes, ja. Ja, Medipack läit nach hei. Bin mol bal laanscht geschwommen. An do läit nach eppes. Staubsaugeren. Verréckt. Wann das, wat een als Kand op Idee kënnt, ne? Das ist verréckt. Europa misst man normalerweise hei richtig sinn. Okay, do läit och nach een. Eng Munitionskëscht, okay. Ah nee, net scho rëm een, den doten. Ah, ech kann een net gesinn. Schnell futti man. Medipack, där hu mer der Gott sei Dank nach genuch. Ei, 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 ei. Ah yes, an an 1000 Stécker gefall. Ah, en ass ëmmer sou frou, wann deen erleedegt huet. Och dee Krach, deen deen e mécht. Kaméidi. Okay. Ah, erëm esou een. Dës Kéier schéisse mer awer aus Distanz, well elo, dat ass net esou grad déi ideal Wahl. Do hunn se engem immens vill Schued ewech. Okay, tipptopp. Nee, nach net. Ah, do awer. Hei rënner. Okay. Anere Medipack, grousst Medipack nach, tipptopp. Okay. Da ist näischt méi. Erobber. Yes, mir si richteg. Mir sinn endlech hei um Ziel ukomm. Hei muss mer d'Symboler nämlech all an déi an déi Wand do maachen. An dës Wand. Skarabäus ass als nächsten. Okay, zack. Dee geet auch net op. Zweeten, wat hat man do? Hat schon net matkritt, wat do war. Okay. Dee geet awer net op. Si weisen eis ëmmer nach, feelt nach, feelt nach, gëff nach. So, an dat Kräiz. An dann nach een an dann misst d'Dier awer opgoen. So, ah, ja, okay. Ah, und verlatscht. Stimmt. So, okay. Horus oder wéi huet dat geheescht? Komesch, okay. Ah, voilà, tipptopp, d'Dier geet op. Ass dat, wat mer wollte gesinn. So, a weider. So, dat hei war der Obelisk von Khamoon. Endlech si mer duerch. War net, net grad e einfache Level, mee mir hunn et gepackt, tipptopp. Jo, sou, lo komme mer, lo geet weider, mee mussen mol nach späicheren, well soss gëtt dat näischt méi. Sou, an hei war meng neisten Episod an mech huet immens gefreet erëm an mir gesinn eis bis nächst Kéier, ne? Ciao, ciao!